Vilingi wa maũvoo. Maisionĩ kĩvathũkany'o kwa oyu nĩmatwaĩĩsye maandamano ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala maaisye mathayũ mwaka ũmwe mũthelu maileana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024. Mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndongoi sya ũlei nikwatĩanĩte na Akenya angĩ, vala Mombasa mĩatĩanĩo ta ĩĩ ĩendeeye. Ũkamba witũ, maandamano aa nĩmakũsĩwa mũsyĩnĩ wa Wote na mũsyĩnĩ wa Emali, wa Makĩndũ, o ũndũ ũmwe na wa Matuna, vala ũkui ũtambaĩkĩte lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. O na wĩ o vo, maũndũ mailyĩ, kana ũũ nĩw'o maũndũ mailyĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya kũla kũendeeye maandamano. Nyinyi ndio tunaanza na nyinyi. Hapa ndo mtoto alikufa. Hapa. Atongoi ma ũlei evo, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ma kyama kya DAP-K na Akenya angĩ nĩmalasimĩka kũia malaa vaasa na myako ya mbunge ĩtina wa maovisaa ma volisi kũtũmĩa waya kũthingĩlĩĩla ũsesei mawakonĩ ma mbunge na vala amũika aingĩ maaisye mathayũ mwakanĩ mũthelu. Aineena, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ maovisa ma volisi aiweta kana kũũ nĩ kwenda kũtũnga nthĩ ya Kenya ta ya volisi, vala nake Eugene Wamalwa watũngĩa mũvea Akenya ala meyumĩlĩtye kũlilikana amũika asu, nake wokili Ndengwa Njiru aiweta kana mena kĩeleelo kya kũvosya nthĩ ya Kenya. Tumefanikiwa kuadhimisha siku hii muhimu zaidi katika historia ya nchi yetu, ingawaje hawakuturuhusu kwenda mbele ya bunge na kuweka maua. Tulipata kwamba bunge is barricade, barbed wire kila mahali, askari kila mahali. Today this is a police station, a police state, a police state. Hii ni nchi ambayo inatawaliwa kimabavu siku ya leo. Na sisi hatuna ubaya, tunakumbuka vijana wetu na hatutalala maovu yakizidi kutendeka. Kwa hivyo ni wazi hawa watu wanahitaji kwenda nyumbani. One term. Asanteni kujitokeza na kujiunga na familia za wale waliathirika mwaka jana sababu ya Finance Bill 2024, mwaka wa 2023 sababu ya Finance Bill mbovu ya 2023 iliongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wote. Leo tumekuja kujiunga na vijana wetu na familia zao. Tuko hapa na wale waathiriwa. Tumeomba na familia pale Holy Family Basilica, tumeomba hapa All Saints Cathedral, na twataka tuambie Wakenya wote, popote ulipo, ujitokeze siku ya leo. Say a prayer for these families. Pray for justice and pray for an end to this ignoble regime ambayo imeumiza Wakenya na inaendelea kuumiza Wakenya. La mwisho tuambia Bwana Ruto, Bwana Sakaja, mambo ya hawa kutumia goons kutisha Wakenya wasifanye maandamano. Wanasema ukipanda upepo utavuna tufani, Bwana Ruto. Ukipanda upepo wa goons utavuna tufani ya mauti wa Wakenya. Usilete hate Kenya. Sisi tunataka tuishi kwa amani. Tuko hapa kwa sababu tuko na mission. Mission yetu ni kukomboa hii nchi. Na tunaungana na vijana wote mahali ambapo wapo na Wakenya wote ili tupate nafasi ya kujikomboa sisi wenyewe. Ruto shall fall. Freedom shall come. The people shall be free. Free to the people, free! Free! Free to the people, free! Free! Freedom, people, freedom! Freedom! Freedom, people, freedom! Freedom! Viva, viva, viva! Viva! Viva, people, viva! Viva! Down with Ruto, down! Down! Freedom shall come. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana mũndũ ũmwe nĩwatiwa nĩ thayũ na angĩ makwata maũũmĩsye kavindanĩ kala amwe ma amũika ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo sokonĩ wa Matuu mavalanw'a nĩ maovisa ma volisi mayenda kũlika kĩsesenĩ kĩu kya volisi. Na kwa oyu twĩkwatĩanĩa na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Yatta, Ben Mark Mũsaũ, nĩ kana atũelesye kĩla kĩendeete sokonĩ wa Matuu kwa oyu. Ben Mark Mũsaũ, nĩsĩ nũmbĩw'a Matuu kwekala ata na maũndũ masongete ata nthĩnĩ wa maandamano? Nĩngũkwĩw'a kwakya nesa, Robert Mũtukũ, kuma vu studio sitũ Masakũ. Na kĩla ndonya kũĩkĩĩthya kwa yu nĩ atĩ kana maandamano ala mambĩĩie ta ma mũuo vaa mũnene nĩmesa kũvika vandũ na matw'ĩka maandamano mena casualties kana mena mbanga. Kĩla tũtonya kwasya yu nĩ kana mũndũ ũmwe nĩwavikie na kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa nĩ maovisa ma volisi, na angĩ kauta matwa sivitalĩ Matuu Level 4 o vamwe na sivitalĩ angĩ ma kĩmbene. Amwe kĩsevenĩ nĩ atĩ kana namba kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala manaũmĩa nĩmaendeee na kũstream kana nĩmaendeee na kũsembw'a sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4. Twakwata ĩngĩ ĩvuso ya kũtembelea police station ya Matuu, na vala twoona wanangĩko mũnene wa malĩ ala mekaw'a nĩ andũ ala mekũandamana, matia mananga, ya mananga nginya maovisi ma OCS. Na oyu tũineena, ene nthĩ no maendee na kũmbaũmbana me o kũu lelũnĩ, ala maĩ manakany'a miti malelũnĩ, ateo volisi nĩyaendeea kũ contain situation. Na nĩtwĩkala vaa tũtũmĩe itho tũendee na kũmbany'a maũvoo tũmwete nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ala mekũatĩĩa. Ĩndĩ kwa yu kana mũndũ ũmwe nĩwatiwa thayũ na angĩ mavikĩa kũũmĩa kumana na maandamano asu. Ben, nĩwĩtũmanyĩthĩtye vau mbeenĩ kana maovisa, amũika nĩmendaa ũlika kĩsesenĩ kya volisi kya Matuu. Ndyĩsĩ kana nĩmesa kũlika na kwekwata. Ũw'o nĩ, ũw'o nĩ atĩ kana amũika asu nĩmetatĩte kwenda kũlika volisi, na vala nginya nĩtwoona nĩmakũa kĩvwaũ kĩla kyonelelasya volisi, na kavindanĩ kala meũtata kũlika volisi nĩw'o kwaumĩla mwelewano ũsu wa isasi, tear gas, rubber bullet katĩkatĩ wa andamani na volisi. Na nthĩnĩ wa kĩsanga kyu nĩvo aya maũmĩa, ũmwe watiwa thayũ, nĩvo kĩsanganĩ kyu mavikie na kwasya mathayũ, lakini mainalika kĩla matata nĩmakanisye taili imwe mavingilitya volisi syakanĩaa kũu. Kwoou ũyũ wooawa, ooawa kavindanĩ kala meũtata kũlika ĩ volisi. Nĩ mũvea, na ĩndĩ endeea na kũatĩanĩa na maũvoo asu nĩ kana wĩthĩe nĩwatũmanyĩthya kĩla kĩendeeete. Nĩ mũvea, na ĩndĩ ũsu nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Ben Mark Mũsaũ kuma Ũkamba wa Yatta, vala ĩndĩ twamanyĩthw'a kana mũndũ ũmwe nĩwatiwa nĩ thayũ na angĩ kauta makwata maũũmĩsye. Maũvoo ala ũendee na kũatĩanĩa namo nĩ kana tũũmanyĩthye tũendeeete. Tũisonga na mbee nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwalasimĩka kũamũka tene na kũthiũũka mũsyĩnĩ wa Ilovi kwona ũndũ maovisa ma volisi meyũmbanĩtye kũtumany'a mũuo nthĩnĩ wa maandamano ma ũmũnthĩ. Murkomen nĩweethĩwa na ĩvinda ya kũvulana amwe ma ene nthĩ aimenda kũĩkĩĩthya mũuo, na vala maovisa ma volisi mavingĩte isio imwe sya Ilovi na Waya kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainavika isionĩ isu. Unaenda kazi? Unakimbia kazi? Welcome. Asante. Uko salama? Unaenda job? Umetoka job, eh? Asante. Okay, very good. Very good. Basi, muendelee na kazi yenu na mkuwe na siku njema. Sasa, mko job? Hapa tuendelee. Mko aje? Mnasukuma? Mzigo. Okay. Mwenye unawapelekea watu wa Lang'ata hapo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa oyu twĩthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya sokonĩ wa Makĩndũ, vala amũika maendee na kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, na kwa oyu twĩkwatĩanĩa kwa nzĩa ya simũ na mũandĩki witũ Mũlei Mũlinge, ũla wĩ sokonĩ ũsu, kũtũelesya kĩla kĩendeete. Mũlei Mũlinge, nũmbĩw'aa, na nĩ kyaũ kĩendeete sokonĩ wa Makĩndũ kwa oyu? Yes, nĩngũkwĩw'a Mandropa oyu nĩ vaa sokonĩ wa Makĩndũ, specifically nĩ kĩwanzanĩ kĩtawa Makĩndũ Railway Grounds, vala mbee wa amũika 2000 ma Gen Z mavikĩte kĩwanzanĩ kĩkĩ. Na nĩ kana oyu kĩla kĩendee nĩ kana menda ũkwatya kendo sya kũlilikana enzao ala maathiwe na moawa mwaka mũvĩtu, mbee wa amũika 60 ala maathiwe na moawa mwaka mũvĩtu kumana na maandamano na finance bill ya mwaka ũsu. Na before tũvike vaa kĩwanzanĩ nĩ kana amũika asu mambĩĩsye ona mĩatĩanĩo kwakya kwakya mwendonĩ wa saa 4, vala mavingie kya mbee nĩ kana vaa Makĩndũ ve lelũ ũendete na umĩte Makĩndũ ũendete Wote, na ĩndĩ vaa Makĩndũ soko vesĩlĩte lelũ ũla nĩ wa Mombasa kũthi Nairobi. Na kya mbee mwendonĩ wa saa 4 lelũ tũvikie vava tũvikie lelũ wa Mombasa Road ũminie kũvingwa na taili syakwatw'a junctioninĩ ya kuma Makĩndũ kũthi Wote, taili syakwatw'a vu wesa ĩthĩa vai ngalĩ yumĩte Mombasa Nairobi, na vai ngalĩ yumĩte Mombasa kana yumĩte Nairobi ĩtonya ũlika na ngalĩko sya Wote. Na kũvikĩa oyu taili isu syovo siendee na kwakana, na Makĩndũ nĩyatw'ĩkie parking lot. Nũndũ ngalĩ syonthe ila syumĩte na Mombasa syũkĩte ona siendete na Nairobi, niminie kũvingĩwa maloli mongamĩte vava Makĩndũ. Ngalĩ syonthe, any ngalĩ, ona ngalĩ sya public, ngalĩ sya public ila syaĩle ikua abiria, syũngamĩte syonthe vaa Makĩndũ, nĩsyũngamie vai ngũkui ũendee. Na nasyo ngalĩ ila syaĩle kwĩtha syumĩte na Nairobi syũkĩte ona Makĩndũ, syũngamiw'e sokonĩ wa Emali, nũndũ navo Emali maandamano mambĩĩsye tene ona mbee wa vaa Makĩndũ, vala naw'o lelũ wa Mombasa Road ũvingiwe, na ngalĩ syonthe ila syumĩte na Nairobi iitonya kũtheeo. So kũvika oyu, kuma saa 3, kuma saa 4, paralyzation kana maũndũ ma ũkui lelũnĩ wa Mombasa nĩmaũngamie vyũ. Vaa ngalĩko sya Makĩndũ na ĩũlũ ngalĩko sya Emali. Amwe kana maendee na maandamano, polisi ikwoneka ima engage, no ndatĩka mbũthũ isi inavĩta, polisi moka matata kwĩtha maivĩtanga taili isu, na amũika wesa ĩthĩa nĩmapambana kidogo, vekw'o tear gas. Na polisi wethĩa namba ya polisi nĩ nini yasitĩwa, yakĩtothi yatiwa amũika. Amũika aa maendee ona kũthiũka vava Makĩndũ, mayasya nĩ kũlilikana kana mayasya maendee na kũnengana matakwa kĩvathũkany'o ala mekwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtonya kũshughulikia. Kya mbee, kĩla tweew'a nĩ kana meenda mũthenya wa matukũ 25 ma June ma kĩla mwaka ũtw'ĩkĩthw'e national holiday. Ũkesethĩa vaingwa wĩa ũkathũkũmawa, ũkesethĩa ũsu nĩ mũthenya wa kũlilikana amũika ala mowaiwe ĩvindanĩ ya maandamano ma Gen Z mwaka mũvĩtu. Wĩsethĩa nĩ national holiday, ĩsherekewa ta national holiday ya kũsherekea heroes, kana andũ onthe ala maendie parliament na ala angĩ maathangiwe matiwa nĩ thayũ ĩvindanĩ yĩu. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ mekwenda nĩ kana meweta kĩndũ kĩngĩ mekĩũmĩsya nĩ kana nĩ ũkosefu wa mawĩa. Nũndũ meelesya kĩtumi kĩnene kyamo kwĩtha me streetinĩ oyuyu nĩ kwĩtha maina wĩa. Amũika aingĩ nĩmaminĩte university, angĩ makamina colleges, na meweta kana ĩvinda ĩla President William Ruto woosaa kĩvĩla 2022, nĩwaeleisye kana nũkwĩthĩa ayĩkĩa mĩvango nĩ kana amine unemployment vaa Kenya. Lakini kũvikĩa oyu, meweta kĩla mekwona no Deputy President ũkũthiũũka akuĩte mbesa, mbesa ila ũkũweta kana nitũmĩka o nesa. Mbesa ila meweta kana nitũmĩka o nesa nĩ ũkũĩta employment ikavetanga amũika ala maendee na ũmina sukulu, makakwata o mawĩa. Na tũendee na ũkampa vava Makĩndũ, Kibwezi, navo transport nĩyo Kibwezi. Transport pia nĩ paralyze iwe vyũ, wesa ĩthĩa ngalĩ ila syumĩte Garissa, syumĩte Kitui, syũkĩte ona Kibwezi, nĩsyĩkie kũka nũndũ nasyo nĩikwatiwe lelũnĩ. Na wesa ĩthĩa nasyo ngalĩ ila maybe syũkwata nafasi ya kwĩsĩla Mombasa Road ilika Kibwezi, iitonya kũlika nũndũ amũika makwatisye kũandamana maumĩte Kibwezi, maendete kũvinga lelũ wa Mombasa Road ngalĩko isu sya Kibwezi. Na Update isu nĩyo nĩonayo kũvikĩa oyu, ketha wĩna ĩkũlyo no ũngũlye, ngatonya kũ update. Pengine Mũlei, Mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩtwakũsĩĩa atongoi ma ũlei mayĩkonia na maandamano aa. Ndyĩsĩ kana Makĩndũ wĩsa ũkũsĩĩa mũtongoi ona ũmwe kana emalĩ ũneeyumĩlya kũkwatĩanĩa na ene nthĩ nthĩnĩ wa maandamano. Vaa nĩ purely amũika ma Gen Z. Ndinesa ona mũtongoi ona ũmwe mũndũ ũkwasya nĩtwakwatĩana na Gen Z kũka kũlilikana enzao ala mooiwe. Aa nĩ amũika tupu, nĩmo meyumĩlilye, nĩmo metongoesye na methi, nũndũ no twakũsĩĩa syĩko nini sya andũ mekwenda kũya kana mekwenda kũete uharibifu wa mali vava Makĩndũ. Nĩtwakũsĩĩa maikosa, mayũngamw'a nĩ enzao, mayĩwa tũi vava tũandamane nĩ kana twanange mali ya ene nthĩ. Kana tũi vaa tũandamane nĩ kana tũye enzetu simũ kana anything. So, nĩ maandamano nĩ ma mũuo, nĩ ma mũuo, except o kĩĩ kya kwĩtha maikwatya ũtaili. Vai kĩndũ kĩngĩ maendee na matonya ĩtha kwĩka ũtee wa mĩao. Nokyo, no maandamano ma mũuo, na vai mũtongoi ũnesa yumĩlya so far kũweta kana nĩtũkwata by Gen Z. Nĩ Gen Z syĩtongoetye syĩ syoka, na nĩmeyĩkĩĩte kwĩanana na mwĩao, kwĩanana na kĩndũ kĩla ndonyete kwona kũvikĩa oyu. Nĩ mũvea Mũlei Mũlinge kuma sokonĩ wa Makĩndũ, na ĩndĩ nĩ vala amũika matwaĩĩsye maandamano na maũvoo asu nũkũendeea na kũatĩana namo nĩ kana tũmanyĩthye kwa ũliku. Twĩ o kaunti ya Makueni nĩ kana maũndũ ma ũtandĩthya nĩmatambaĩka mũsyĩnĩ wa Emali ĩtina wa amũika kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũlilikana ũmwe woo ũla wooaiwe ĩvindanĩ ya maandamano ma Gen Z mwakanĩ mũthelu. Maũndũ ma ũkui o namo nĩmatambaĩka lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa ĩtina wa amũika sokonĩ ũsu wa Kibwezi na ũla wa Emali kũvinga lelũ na kwakany'a myaki, na vala maovisa ma volisi malasimĩka kũlikĩlĩĩla. Na mũsyaĩĩsya, maũvoo ala meũtũvikĩa kwa oyu nĩ kana mũvea wa mĩkũmũkanĩlye va nthĩ ya Kenya, kana Communications Authority of Kenya, CA, nĩmaumya mwamũlo kwa isese syonthe sya maũvoo sya TV na sya radio ieke kũnengane maũvoo ma ĩmwe kwa ĩmwe kwa maandamano ala maendeete isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, na vala mũvea ũũ ũweta kana nũkwosa matambya kwa isese ila sya maũvoo syĩthĩwa inengane maũvoo asu, na ĩndĩ nĩ matambya ala mũvea ũũ ũtanaweta. Maũvoo ala meũtũvikĩa nĩ kana mũvea wa mĩkũmũkanĩlye va nthĩ ya Kenya, Communication Authority of Kenya, CA, nĩwaumya ũkany'o kwĩ isese sya maũvoo sya TV na sya radio ila siũnengane maũvoo ma ĩmwe kwa ĩmwe ma maandamano ala maendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Mũvea ũũ ũiweta kana nũkwosa matambya. Matambya ala ũtanaweta nĩ meva kwa isese ila syĩthĩwa iithi ũvathũkanu na mwamũlo ũsu, maiweta kana isese ii niminĩte kũtũla mwĩao ũla ũlũngĩte ũnengani wa maũvoo. Na ĩndĩ twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Atongoi ma ũlei evo Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩmakany'a maovisa ma volisi ĩũlũ wa kũtũmĩa vinya nthĩnĩ wa maandamano ala matwaĩiw'e Kenya yonthe kũlilikana amũika ala maaisye mathayũ mwakanĩ mũthelu. Atongoi aa maneena kĩĩ ĩtina wa kũtwaĩĩsya mboya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kanisanĩ wa Basilica mũsyĩnĩ wa Ilovi. That this government can do is step back and let Kenyans do what they want to do today to mourn their children. It's very unfortunate that the government would want to dictate to parents, to brothers and sisters, how they will mourn their children. A government can never do that. Let parents come out, let brothers and sisters come out, let Kenyans come out and mourn our children, and we shall retreat back home. We'll have sent the message, we'll have honored these children who are our heroes. In Parliament, and I'm here with my Deputy Minority Leader from the National Assembly. As members of Parliament, we shall go to Parliament and lay wreaths in commemoration of the children that were killed in Parliament. The least that the leadership, entire leadership, wreaths in commemoration of the children that were killed in Parliament. The least that the leadership, entire leadership of Parliament can do is to join all of us to go and lay those wreaths in honor of those children and in honor of the institution of Parliament. Bwana Ruto and his government. The least, you kill these children. They were unarmed. Today they are coming unarmed to commemorate, to remember their brothers, their sisters, their fallen colleagues. The least you can do is allow them to commemorate, allow the families to mourn. But for you to unleash the heavy security we are seeing here today, and the goons that we know have been mobilized and on their way to this town, is really adding insult to injury. We will not accept this. William Ruto has declared it now by action that is truly a public holiday. Truly a public holiday. Of course, the damage that comes with this kind of barricading should wholly be attributed to William Ruto's administration. So we want to reiterate that even if they deny us today the possibility of going outside Parliament, the main entrance to Parliament, and lay wreaths there, I can tell you in the years to come, this is clear in my mind, in the years to come, this will be celebrated as a national holiday, properly. I can understand as a parent why these children are angry, because they were mowed down, they were shot and killed, they were maimed. And a year after, and in our case actually 2 years, since 2023, nothing has happened. William Ruto called them treasonous people. They are committing acts of treason, and therefore no sympathy for them. They are rightfully angry, but we want to plead with them because we have seen some of those social posts, some saying that if they die, then they do not want something 2 million shillings or 3 million shillings. They are resolute. Now that anger cannot be ignored. It needs to be nurtured. And we want to assure them that as their parents, we understand their pain. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa mũika kũlilikana amwe ala matiiwe nĩ mathayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩlovia mwakanĩ mũthelu. Amwe ma mũika ala tweethĩwa na ĩvuso ya kũneenany'a namo katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ nĩmawetaa ta meĩvanĩe kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mayenda maovisa ma volisi kũmaseseea vala ĩtina meĩvangĩthĩtye kũkwatya kendo ũndũ ũmwe na kwia malaa kĩwanzanĩ kya Mulu Gardens mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ateo kĩĩ nĩkyaemela ĩtina wa maovisa ma volisi kũmavalany'a ĩtina wa imwe sya mbũlili kwambĩĩa kwĩkya mavia kwĩ maovisa ma volisi vala mbikĩĩa o na yu maendeeye na kũsembany'a. Nĩ isasi syũĩtwe mbesa sitũ, na asikalĩ mekĩte yũĩtwe mbesa sitũ. No ũmũnthĩ twĩ vaa lelũnĩ ya Masakũ, tũyĩtya mũuo, tũyasya andũ asu maĩvwe, na kũĩvwa kwoo kũla kũnene ti milioni 2 ike ionenganwa. Ala mamakũnie isasi makwatwe na mayovwa. Kĩu nĩkyo tũkũlya, na kwoou volisi ma Masakũ ĩmesĩ twĩ vaa, ĩtũnamanengie valũa, na matũnenga mwanya tũandamane maandamano ma mũuo. Kwoou ene nthĩ mũikakĩe kĩndũ. Twĩasĩe volisi asikalĩ aya mũmona kũya mena tear gas, me vaa kũtũsunga, mai vaa kũtũkũna. Kwoou mũikamakĩe atĩ mwasye volisi me town mekĩte ta ma robot. Mũikamakĩe vyũ. Nĩ maitũ, maĩvĩtwa mũsala witũ, o na uniform yu yitũ. Kwoou me vaa matũsunge, na twĩlilikana syana isu sitũ, ta Rex Masai wa vaa Kamũthanga. Twende kwa Erickson wa vaa ya Kĩĩmanĩ, wendete Kathianĩ. Kwoou ũmũnthĩ lasima tũmalilikane. Na vai mũndũ wa kũtũsiĩĩa kũmalilikana. Na tũyĩthaa kaũ wa mũndũ. Twĩka maũndũ maitũ nesa, na mawĩoo nĩtwĩsa ũkwatya kendo vaya Mũlu Mũtĩsya, na tũyia malaa maitũ onthe, tũmalilikane nesa. Yes. Mũthenya ũyũ mũasa, nĩndĩ twambĩĩa. Kwoou twamũthokya inyw'onthe na mawĩoonĩ andũ ma media, ũkai tũkwatye kendo vau nenyu. Maandamano ya leo ni kukumbuka wale vijana wetu walikufa mwaka uliopita mwezi, tarehe 25 kama siku ya leo. Inatukumbusha kuwa vijana wameamka na vijana wanaweza pigania haki yao. Vijana wako na mambo kadha wa kadha ambao wanaendelea na kupigania. Ushuru imekuwa kubwa, vijana wamekosa kazi. Kwa hivyo tunaongelesha president wetu, tafadhali make sure vijana wameingia katika hizi nafasi za uongozi, ndio upate wako na kitu ya kufanya. Utapata mambo mengi ambao unaona vijana wanafanya hayatafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Kũngĩ nĩ kana namba nene ya amũika na atetei ma haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmeyumĩlĩtye kũtwaĩĩsya maandamano ma kũmalilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ kavindanĩ ka maandamano ma kũkitĩa moalyũku nthĩnĩ wa mũtalatala wa ilovia. Amũika aa mambĩĩsye na kũtwaĩĩsya mboya sya kũmalilikana ala matiiwe nĩ thayũ kanisanĩ wa ACK mũsyĩnĩ wa Mombasa, na ĩtina kwambĩĩsya maandamano aa ngalĩko sya Pembe za Ndovu. Ũtalo mũnene wa nduka na viasala katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa nivingangĩtwe nĩ kumana na maandamano aa, vala maovisaa ma volisi meyumĩlĩtye kwa wingĩ isionĩ kĩvathũkany'o na ila maandamano aa mekũtwaĩĩw'a. Kama wanaharakati na kama vijana wa nchi hii, tunaendelea kusisitiza ya kwamba katiba iendelee kulindwa. Leo hii ni siku kuu katika nchi hii, na tunatumai ya kwamba ile nguvu ya serikali na vile vile wale walinda usalama wataweza kuendelea kuheshimu katiba, kuweza kuwapa nafasi vijana na wananchi kufika pale street na kuendelea kukumbuka na kufanya makumbusho ya wale ambao walitangulia mbele za haki, kwa sababu kipengee cha 37 inatupa ruhusa kama wananchi kuweza kukua pamoja na kudemonstrate peaceably bila ya kutatiza mtu yeyote. This morning, I'm overwhelmed. Yeyote. This morning, I'm overwhelmed because of the solidarity that I have seen and your resolve to stand for justice, your resolve to stand for what is not right to be done right. So what I want to ask you as my brothers and sisters, please, as you walk around, as you picket, as you demand for justice, do not involve yourself in anything that provokes the law or anything that might give anybody reason to blame you. Just do it peacefully, and our God will stand with us. Today is a declaration that today is a holiday in remembrance of all those who died, and justice has not been done up to now. Hakuna shida, hakuna fujo. Vijana Gen Z hawataki fujo, wanataka kuomboleza wenzao. Lakini abduction, tumeambia alert, abduction imeanza Mombasa na jana mmoja amechukuliwa. Na tujue anytime, anaitwa Chesoni. Chesoni. Amechukuliwa pale Splendid. Na tujue anytime from now, anybody, mmoja wetu pia atachukuliwa. Lakini tuko macho, hatuogopi, tunamheshimu Mungu na tuwashukuru kanisa, wametuombea, tuko in the name of the Holy Spirit, tunaenda. Na ĩndĩ tũitaanĩsya na maũvoo asu ma maandamano, maũvoo ala nĩnaũmanyĩthya matũvikĩa nĩ kana mũvea wa mĩkũmũkanĩlye va nthĩ ya Kenya Communication Authority nĩwaumya mwamũlo kwa isese syonthe sya maũvoo sya TV na sya radio ila ikũnengane maũvoo ma ĩmwe kwa ĩmwe kũkonya maandamano ivikĩĩe na kũũngamya matangaso asu ma ĩmwe kwa ĩmwe, na vala ĩndĩ kwĩanana na Director General ũla nowe CEO wa CA kana Communication Authority, David Mung'onyi, waweta kana isese ila syĩ ũthyũ ũvathũkanu na mwamũlo ũsu nĩ syĩkwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Na ĩndĩ twĩtĩkĩlye twĩkĩle ngĩthĩo vau maũvoo asu tũendee na kũatĩanĩa namo, na twĩthĩwa tũikũetea masaanĩ ma kĩwĩoonĩ kwa ũliku. Ndũkavĩtũkwe nĩ vilingi witũ wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendea kũtinda nesa. Tiwa nesa.